Gayung bersambut, gayung bersambut, pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Balik lagi kito di Gayung Bersambut, semakin digayung semakin yahut ya, bersama dengan SMA Negeri 9 Palembang. Langsung bae, dak usah lamo-lamo, Mang Cek, Bicek ye. Kito cak pantun lagi, siapo selanjutnyo? Yang lanang betino? Hah? Oi, Mugopal, tepuk tangan. Alangke banyak yang kau bayar ini untuk SMS ini, Mugopal. Namo kau galo ini. Kenalan dulu kito. Paling ganteng sedunia. Yo. Mudi ke wong itu. Mudi ke? Yo, alhamdulillah kau sadar, Nak. Yo. Mugopal, namo lengkap? Mugopal Sepriadi. Sepriadi. Nak yang mano gadis yang kiro-kiro nak diincer untuk diajak bepantun? Bingung aku ni, Cek. Dak usah bingung-bingung dah, pilih bae yang mano. Suruh dio be lano, Cek, siapo yang galak nah. Oh, cak itu ye, cak rebutan itu ye. Yo, yo. Siapo yang galak, Dek? Waduh, yang galak, ya boleh. Tegak. Tepuk tangan dulu. Emang cari nian ini. Siapo namo, Dek? Berlianti. Berlianti. Oh, kupikir Berliana, Putri Indonesia, Sumatera Selatan. 19 tahun akuntansi, bukan, eh. Berlianti panggilan? Berli. Berli. Berli, kenalan dulu samo ini Gopal. No. Oh. Hai. Mudi ke wong ini? Idak mudi ke, memang ado dak boleh, bukan muhrim. Iyo, iyo. Nah, iyo. Aman salaman Palembang. Nah, ado cak itu kau. Jangan lebih berdesau, lebih berdesau lagi hati. Kiro-kiro, nah, ini ado telepon, caknyo bener yang banyak fans. Kito angkat dulu. Halo, Gayung Bersambut. Semakin digayung, semakin yahut. Iya, tepuk tangan. Dengan siapo? Dengan Lucky Saputra dari SMK BSI. Oh, dari SMK? BSI. BSI. Kiro-kiro nak ado pantun apo nak kirim salam? Ado pantun, Cek. Pantun, diaturi, lajulah. Pasar Cinde, Pasar Kalangan. Pasar Cinde, Pasar Kalangan. Ke Pasar Kalangan meli selandang. Beli apo? Beli selandang. Selendang. Yo, selendang. Selendang, selendang. Yo, terus, terus. Biar cuma sekedar ucapan, salam bahagia dulur Palembang. Oh. Ado lagi salandang tadi? Jadi, adek, salam. Jadilah. Santai untuk kawan-kawan di sana. Terus? Sudah. Ya sudah, men idak. Terimo kasih, ye, atas pantunnyo, ye. Jangan lupo aman beli selendang, karung ke maknyo, ye. Sayang samo mak, bahagia ke mak tu, kalu pacak darilah sekarang, ye. Karno salah satu kunci nak masuk surgo. Nah, kiro-kiro siapo nak dipantun duluan ni? Aku. Oke, lajulah Berli, kiro-kiro pantunnyo apo dio? Mulai. Idak kagek. Waktu, Dek. Iyo, pacak gancang dikit, Dek. Pantun ke cubo. Beli coklat di warung Pak Haji. Ya, bagus. Simpan sebiji di dalam peti. Kakak tu pacak dak solat, pacak dak ngaji. Biar namo kakak disimpan di hati. Wah. Bagus. Bagus dio ngajaknyo ini. Jadi rajin solat. Iyo, iyo. Kiro-kiro rajin dak solat? Rajin dak? Rajin, alhamdulillah ya Allah. Ayo, jawab pantunnyo, Berli. Yo. Dah. Ah, telepon artis terus. Selebgram ini caknyo. Angkat dulu apo? Angkat. Angkat, angkat. Angkat dulu cubo. Nyingok situ Berli mako. Nah. Gayung bersambut. Nah, habis pulsa, pecak yang ngolah ke bae, iyo. Gopal, balas pantun adek. Balas. Beli coklat di warung Pak Haji. Kau ngomong coklat lagi dak becus. Buka dikit, buka dikit, coklat. Coba. Beli coklat di warung Pak Haji. Campak sebiji, kano belari. Oi, Dek. Kalu solat dan ngaji, itulah gawean kakak ni sehari-hari. Aku tu bukan apo, pas kau ngomong hoi tadi, cubo, cubo hoi tadi. Hoi. Oh, ya Allah. Puaso apo, Dek? Iyo. Oh, puaso wajar bae. Yang Gopal, yang penting namonyo solat, ngaji itu wajib kito biso, karno nak bawa anak kagek samo istri kagek ke jalan surgo. Kalu pacak aman bapaknyo kagek, calon bapak ni dak do. Rajin sholat cak mano anak samo bini kagek, ya dak? Ya, ya, akor. Kiro-kiro laju lah apo? Mikir dulu, eh. Iya. Ya, mikirlah dulu. Tepuk tangan kalau-kalau. Ya. Laju lah. Diantar, diantar dulu, diantar, diantar. Nah, ini dia yang bagus, nah. Kau cak giring apo be nah? Cak ngingon bebek di rumah. Ya sudah, lanjut pantun siapa lagi? Siapa lagi? Dek? Yang mano? Lanjut, tegak, tegak. Tepuk tangan. Ngapo cak ragu-ragu? Siapa namo kito, Dek? Sanui. Sanui. Ado namo lain dak kiro-kiro? Namo panjangannyo Muhammad Iksan Nurhadi. Oh, jauh nian Sanui itu. Apo di arti Sanui itu? Sanui, dapat nemu dari Kertapati namo itu, Cek. Oh, Sungai Musi nemu. Sungai Musi nemu. Pacak namo lain bae, Dek, ya, kiro-kiro. Nah, Sanui. Yang mano kiro-kiro? Lah habis galo, Cek, ceweknyo ni, Cek. Oi, masih banyak. Lah diambek bujang galo tadi tu, Cek. Bingung aku. Yang depan ini apo? Kiro-kiro galak dak dio, Cek? Galak dak, Dek, kiro-kiro? Galak bae, ya sudah, tepuk tangan. Iyo, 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 iyo. Cak tepakso itu denger namo Sanui itu, nah, agak-agak dak lemak katonyo. Maju sini, Dek. Namo siapo, Dek? Dea Putri Rosasya Lydia Sari. Ah. Panjang namo, Dek. Nyembelih apo kiro-kiro wong tuo itu? Panggilan? Dea. Dea, ye. Dea, itu namo asli? Iyo, Cak. Cak mano ujian masuk dak gitu di kolom-kolom itu kiro-kiro? Disingkat. Oh, disingkat. Ya sudah. Siapo nak pantun duluan? Nah, tadi kan aku lah jemput dio, Cek. Dio duluan, Cek. Oh, dio duluan. Lajulah, Dea. Berkompetisi haruslah tangguh. Juara terbaik tentulah terdepan. Tuntutlah ilmu, Kak, sungguh-sungguh untuk bekal di masa depan. Wow, bagus. Jadi belajarlah dulu, kato adek nih. Kagek masa depannyo bakal ngiring. Kalo kito pinter, insya Allah nyari gawe gampang. Iyo dak? Masuk PNS nak pinter dak? Pinter, Cek. Jadi guru nak pinter dak? Pinter, Cek. Nah, kalo nak jadi apo bae nak pinter. Jadi kalo seandainya kito dak pinter susah, ye. Jawab pantun adek kiro-kiro. Bales, Cek. Bales. Prestasi terbaik haruslah dikejar. Berlatih dan belajar haruslah cepat. Kalo kito, Dek, selalu giat belajar, cita-cita akan didapat. Oke. Benar, benar, benar. Berarti dio ngerti. Jadi, belajar yang rajin, insya Allah cita-cita bakal digapai. Ngapo kau kurang maju? Maju lagi sih, nah, nah, nah. Nutupi rai aku, nah. Tutupi be. Gemeter, Cek. Maju-maju. Kurang tutup, dah tutup ini. Nah, nah, kamera duo. Hai, Bapak Kuasa TV. Hai, Mama. Cak kurang puas rai kau nak nutupi aku ni, nah. Tebeng ke nian, yo. Iri aku tu, Cek, ganteng nian, Cek, tu, nah. Ah, iyo, iyo, metu duit ini kiro-kiro, yo. Ya, tepuk tangan kalo-kalo. Terima kasih. Jadi cita-cita harus kito dengan belajar, ya. Pak Cik Faisal, Pak Cik Faisal ini karena belajar jugo, ya. Nah, pantun selanjutnya siapo yang belum ini? Ado yang belum? Apo sudah galo? Hah? Masih kok lagi siapo? Oh, anak Musi. Tepuk tangan. Salah sasaran tadi katonyo, duduk nomor 2. Aku pikir nomor 2 tengah ini. Om, gizinyo apo dio ini kiro-kiro Om Ucin ni? Alah, cak tinggi lah cak aku ni, eh. Kenalan dulu, siapo namo? Rian Syah. Rian Syah. Panjangnyo? Rian Syah. Iyo, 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 iyo. Rian Syah, iyo, iyo, iyo. Cita-cita nak jadi apo? Bahagio be lah. Bahagio. Cita-cita aku. Cita-cita jadi wong kayo. Amin. Jadi dokter nak kayo, jadi presiden nak kayo. Yo. Bener dak? Iyo, bahagio. Cita-cita nak kayo, ye. Iyo. Pilihlah yang mano? Tinggal wanita yang ada di sini yang siso. Yang pakai baju merah mudo tapi tuo. Merah mudo, oh iyo. Abu-abu. Oh, itu abu-abu ya. Aku ni agak-agak beda. Yang mano merah mudo? Oh, yang ini. Oh, yang ini tegak dulu cubo. Kenalan dulu cubo. Wah, bagus. Namo siapo? Rizky Febrianti. Ngomong yang bener dikit, Rizky. Febrianti. Panggilannyo? Kiki. Kiki. Siapo nak pantun duluan? Aku dulu bae. Lajulah, diaturi. Lemaknyo makan pempek ikan. Makannyo di pinggir Sungai Musi. Segalo hilap mohon dimaafkan. jangan disimpan di dalam hati. Iya, masuk. Cocok ini caknyo jadi penyiar ini, penerus ini caknyo. Jawab, Dek. Pempek ikan beli di seberang. Habis sepiring, masih nambah lagi. Kalo kito umur panjang, pacak kito ketemu lagi. Iya, insya Allah saling berdoa, sehat, umur kito panjang, galo-galo pacak kito biso bahagiake galo-galo, ye. Yang pasti umur kito katek yang tahu, berbuatlah baik selalu untuk yang ado yang di samping, ye. Iya. Pengen jadi penyiar dak kiro-kiro? Pengen. Pengen. Ya sudah, kagek daftar bae, ye, kiro-kiro. Galak jadi penyiar, Dek? Galak nian. Galak nian, ya sudah, memang galak galo dah, yo. Kalau mak itu galak galo, terima kasih sudah berpantun di TVRI. Terima kasih, tepuk tangan. Jadi yang pasti Mang Cek Bicek ye, ini sekedar kito bekelakar bae, samo kito bisa membuat kito semakin lebih, apa namanya, melestarikan budaya, karena pantun merupakan salah satu pelestarian budaya yang ada di Palembang, Sumatera Selatan. Jangan sampai pernah hilang, dan pantun ini bisa menjadi salah satu modal kita untuk kita berusaha dan juga bisa melakukan berbagai macam kinerja lebih baik lagi, ya. Dan terima kasih untuk SMA Negeri 9 Palembang. Anak-anak yang kreatif, anak-anak yang pintar, anak-anak yang cerdas berkat guru-guru yang pintar mendidik anak-anaknya supaya lebih maju lagi, ya. Terima kasih banyak, Faisal Ramadan pamit, dan kita akan bertemu lagi di Gayung Bersambut minggu depan. Semakin digayung, semakin jauh. Sampai jumpa.